Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 9 tarík February 2026. Aijjar hóboror surhi. Bangladecór hókumotor hátot bekanuni Rohingya gireftar. Malaysiar hókumotor UNHCR boiçók refugir mamala hól goríbor. Mrawi cóoror hospitalre wafes bañdíbar Rohingyar modot. Bangladecór hókumotor toiyari bórdar fulicor entezam. Myanmar NUGr hókumotor elan military hótom goríbor. Bormar military elan 2008 kanunre manibor. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Cox's Bazar de Palongkhali eriyar saidor modde héndilla bekanuni zaga ókkolor modde tákedde héndilla Rohingya refugee 600-or uore foijjonto Bangladecór hókumotor fulic military torfóttun joint operation solaiyé de íbar modde dóra háiye de Rohingya ín Bangladecór kemor baire bekanuni tákedde Rohingya ínore ehónor thaimor modde bórdar muntu operation solaiyé de Rohingya ínore bon gorí raikké de híyanor fúañti na. Hénge dola gorí Rohingya ínore mumikká kemot foóñsai dibolla de ar hítara bekanuni héndilla bair mikká táikke de mamala loi tarár uore action loi zaibo buli yó military torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modde Bangladecór bórt solibo de íbar modde honóggua Rohingya kemor baire no nolibálla de héndilla atarafor modde asé de Rohingya ókkolore dóribálla de zará héndilla bórdar card de bórdar ID banaibálla buli toiyari lodde e Rohingya ínore yó mumikká sáza di zaibo buli yó fulicor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Bangladec report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun zin Malaysiar zobinor bútore 2 lakor uore foijjonto refugee ól asé de éçe bútottun kessú maincé UNHCR card faiyé ar kessú maincé UNHCR card no fa, zará héndilla ham horos loi nela gola loi beca beci duk fadde yíanor fúañti na refugee fuijjén de mumikká elómore hásil gorí faribálla de Malaysiar zobinor bútore héndilla asanor torika loi na zindigi haça faribálla de ham horosor cúzuk faibálla buli Malaysiar hókumotor héndilla parliamentor zimmadar Zohari Abdullah de héndilla zin niki héndilla Malaysiar bútore asé de UNHCR zimmadar William de Malaysiar hókumotor MP héndilla aró beca beci zimmadar ókkol loi na mocora goijjé de híyanor fúañti na zin niki héndilla ACR, Alliance Change Refugee buli hoi nam diyé de President James loi na mocora goijjé de híyanor fúañti refugee ól Malaysiar bútore asé de hítara beca beci héndilla insane no goré héndilla beca beci musafir zindigi tokolifor hálot loi ham horos loi beca beci duk fadde e refugee ókkolore mumikká mouka dibálla de ar hítarar mamalare UNHCR loi hól gorí saibálla buli parliamentor modde dorhás goijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Myanmar Arakan State Mrawi hóde cóor híyanor modde military ye plane loi hámla gorí hospitalore luksan goijjé de yíanor fúañti beca beci Rohingya de Rakhine de héndilla military councilor zimmadar ókkol bonor hálotor modde asé de héndilla manúic mara giyé de hospital yíanore wafes bañdí zaibálla buli héndilla Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung saittúye héndilla aró beca beci zaga ókkolor Rohingya miliyon de oinno zat ókkole héndilla koum dormo zat forok no gorí beggúne milamici gorí ena héndilla Rohingyar bútottun kessú zimmadar ókkol boiçók íbar modde házir óiye de hítarar torfóttun Mrawi hóde cóor híyanor hospitalore bañdí wafes zaibálla buli héndilla Bormar tiya 500 lakor uore foijjonto modot goijjé buli yó Rohingyar communityr torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti na. Arakan Stateor bútore koum dormo zat forok no gorí beggúne héndilla modot gorí dan gorí ena mumikká hospitalore bañdíbálla de Arakanore torki goríbálla de manúic ókkol mumikká hospitalor modde dawa ocúd gorí faribálla buli tiya híba héndilla dan goijjé buli yó Rohingyar communityr torfóttun aziya héndilla Rohingya daidor Molana sáf ókkol boiçók híbar modde házir óiye. Yián óiye de Myanmar report. Bangladecór toitta hókumot Chief Advisor Doktor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun February 12 tarík decór razar Prime Minister bút gorí zaibou de, íbar modde decór modde cántir torof, azazir torof, manúic ókkole ferecani no fade héndilla torikare bút di faribálla buli héndilla 10 lakor uore foijjonto fulic, military, Bangladecór hókumotor daiyok ókkol mumikka bútolla héndilla fara di zimma di zaibolla buli héndilla hodún fulic, hodún military ókkol zimma loiyéne ham goríbou híyanor uore military chief or zimmadar héndilla Wakar Zamanor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtena héndilla fura Bangladecór bútore bútor dinor modde 1 lakor uore foijjonto héndilla military diya zaibou, héndilla navy óiye de 5000, héndilla BGB óiye de 3500, héndilla fulic óiye de 18000, héndilla RAF óiye de 9000, Ansar óiye de 18000, héndilla Ansar óiye de 50000 uore foijjonto, cokidar óiye de héndilla 40000 uore foijjonto mumikka Bangladecór bútore fulic military ókkol ziín niki decóitta manúicor aramiyotor de héndilla ferecani no foóñsibálla buli bútor uore saibálla zimma dibálla de héndilla atarafor elakar modde manúic ókkol honó hálotor modde hoijja fósad no óibálla buli héndilla zimmadar iín diya zar, zibár modde héndilla 10 lakor uore foijjonto héndilla fulic military ókkol bútolla entezar gorá giyé buliyó military chief de toitta hókumotor torfóttun elan goijjé. 12 tarikor modde bútor dinor modde honó ferecani no foóñsibálla de, héndilla ze honókiye mosibot de bútor uore ferecani foóñsaibálla saádde óile tarare Election Commission or kanun loiyóre tarare sáza di zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duan Lashi lar torfóttun Bormar bútore military cíyunore hótom gorí mumikka beggíne héndilla revolutionary PDF ókkole hátiyar dóijjore daiyok ókkole mumikka military hótom gorí zaibolla beggínore kucíc goríbolla buli NUG President de, NUG Prime Minister de, héndilla NUG r hókumotor minister or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtena ehónor thaimor modde military hóde íbare Bormar bútottun hom thaimor bútore hótom gorí federal de decóitta democracy azadir torof manúic ókkol lorasora faribálla de military zulumor zoriya bicí manúic ókkol ehón begór de ocántit fori zargói de héndilla military re mumikka hótom gorí zaibolla buli kucíc goríbolla buli NUG r hókumotor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtena PDF de hátiyar dóijjore daiyok beggíne sollukor sáñte mili ham goríbolla de decóitta ókkolore gulami zindigittún azad goríbolla de military kanunore hótom goríbolla de military ye bút goríne decór bútore abbaró power thikai rakíbolla kucíc goré de héndilla military re Bormar bútore honó hálotor modde siyasi de héndilla military hóde íbar zulumottú basibálla buli kucíc goríbolla buli beggínore aros goijjé. Yián óiye de NUG report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun mumikka democracy torof boni aibóu de íba 2008 or kanun motafek mumikka decóitta de héndilla siyasi manúic ókkol beggínottún 2008 or kanunore honó hálotor modde no mani no faribóu. E motafek Bormar bútore kanun solibóu buliyó military chief Min Aung Hlaing e aziya nize bade elan goijjé de yíanor fúañtena 2008 or kanun motafek Bormar bútore democracy de, azazi de, cánti de, decóitta ókkolor hók ókkol mumikka 8 or kanunor daiyarar bútore asé de hé motafek gorí zaibolla elan goijjé de yíanor fúañtena 2008 or kanunore ze honókiye no mane de óile hítarare military torfóttun sáza di zaibou de yíanor fúañtena 2008 or kanun motafek fottí zone democracy torof azazi faibóu buliyó military ye elan goijjé de yíanor fúañtena ehónor thaimor modde military ye bút goríne decór bútore power thikai raké de híba 2008 or kanun motafek buli hoi siyasi daiyok ókkole sinta goré de yíanor fúañtena NUG, CRPH, NUCC r torfóttun 2008 or kanun hóde íba Bormar bútottun hámecalla hótom goijjé buli hoi elan gorí aileyó military ye 2008 or kanun motafek decóittattú mani za foribóu hóde yían mumikka aró beca beci hálot hóraf óit fare buliyó sinta gorér. Yián óiye de Myanmar military report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.